neli nanglitum aphan choningri si nanglitum vanglo, nanglitum aphan chorolo. Election det pen press atum along neli lam ningjeje pinlo. Pini kaningje ke lapu helo. Election ahut nelitum aphan rat tong nelitum aphan nangperem lone, mate BJP ba komatne RSS atum tong voting machine abang tampering det lone, mane tampering pulote paheno det lone pilone nelitum pupedet po, non puthekthedetlo. Chinidetpo non amat ke, bang mo aphi keklangji kemat lahei hui. Seta non neliphan ningje tu pu neli party atum ajahak atum nangpu-olo. Kipu nang ningje tu pu nangpuji athe ningje serak non lapen ningje tu pu nangpu abang ke election kerem ke la Congress atum pen kachelang apot ba akaprek a-party atum pen kachelang apot Congress chot kalilo. La opposition party atum aphan kachelang pen apotlo pusi neliphan nangpulo. Lasi opposition party atum pen APHLC atum la non kevangji MAC election abang ke chelangle pu nelitum aphan punon pulo, lasi neli ta ahok pen, ahok alam ke aphrang pen ta la jirpo kachibi ke la MLA election aphan ana aphrang pen ta. Laso ajirpo kachibi ke doverji pu nelitum kipu ta kali. Lasi non neli kipu kangtung ke lalo. Non MAC a-election ning, chiklo nerkep, chiklo nerkep aksi dolo. Laso MAC election along abang ke nelitum APHLC det si klempo. Lapen pini pen ke APHLC det si nelitum la rat det kejokji aphan, longle khei kejokji aphan kedo-an akam ta APHLC atum det si nelitum klempo. Anut kaprek National Party atum pen ke nelitum chelangledetpo. National Party pulote do-olo, Congress lo, BJP lo, CPIML lo, CPI lo, ba ason kaprek ta do-i lang mene, halai hui a-party pen an ta nelitum chelangledetpo. APHLC atum det si klempo pusi pini neli kapangdak. Lahelo alam. Election kopi apot tong nelitum aphan nangperem lone, mat atum lone, labang pudamdedet si. La rat atum APHLC aphan aning kedok ra, nangkerapdun ra, vote ta nangkepidun atum an, hala a-vote pidet amat bang phalang mudak ta dolo hedi. Halatum aphan an sita la nangkepi an atum aphan ke nelitum APHLC pen, nelitum nanglitum aphan ning aklong pen chorolo. Lapen lapu-an sose si nelitum aphan nangrapdun thubomji lang pusi nanglitum aphan ning thelo. MAC election kanting det kan ajo, adak ketheklong haladak petrol pump nangkevar do, nerkep an petrol pump nangkevar do, lapen ingchin along bosta haihui, telom pakasi be kekai pen nangkevar do. Haladak Habe arong, Mir arong hai kechura dolo. Lasi lahai ajoine si nanglitum along pen kongsi pada kedetlo. Office tame nanglitum non apor nelitum nangkehang pen kehang apor nanglitum nangkesero pulo. Je election a-result, kerem kehai doji. Labang ke isi, sorkar lapen government atum a-process lo. Lasi isi alam abang ining chipi nai abang ke je lahan lo je, ajat isi non kehai kerem dong dong sitame, je jitu lason jitu keklem amokha abang klem kerem. Lapen itum kechoro abang ke kadokave Karbi Anglong lo, jitu kadokave homosti along sitame, je itum along dak ke, jitu district along ke kethom lo. Kadokave jitu nelitum aphan vote nangkepi atum aphan nelitum chorolo. nelitum aphan je, la-an ke siksak anglong, government a-machinery nelitum ave, tangka poisa ave anglong sitame, nelitum aphan mesen a-vote nelitum aphan nangpilo, itum longlo, lasi nelitum chorolo. Lapen kevangji arni abang ke, je sorkar atum jitu protishruti pimokha, jate jan alangtum fulfill ji, klempiji. Lapen Congress party asap ke kevangji arni akai tame rat atum aphan abirudhe a-program along an abang ke nelitum akai tame arjap pidunpo. Rat atum aphan keklem keme along an ke nelitum support po. Office tame jitu rat atum kenangsot, jitu nelitum ase chepadun nangji aphan ke nelitum chepadunji. Rat along si kaike sitame dopo. Lasi Congress party lake akai sitame methang a-principle lapen ideology do, laso atengsi akai sitame arjap thikpo, lapen laso atengsi rat along kaike sitame dam. Lahenlo pini nanglitum aphan nangchepha alam.